Helo a chroeso I bodlediad clybiau ffermwyr ifanc Cymru. Ble bynnag ych chi'n gwrando arno ni heddi, croeso cynnes iawn I chi a diolch yn fawr iawn I chi am gefnogi'r mudiad. Wel, pwy fydd gyda ni yma heddi I wrando arno? Cariwch mlaen I wrando ac fe gawn ni glywed yn fuan. Helo, shwmai. John Jenkins yma, a fi'n ffarmo fan hyn ar y fferm deuluol yn Ynys Forgan, Lladrod. Ffarm draddodiadol wedi bod yn ffarmo defyd a beef I ni yn Ynys Forgan, a mae'n ffarm sydd wedi bod yn dibynnu lot ar y taliau sengl. A gyda'r gwybodaeth bod y taliau sengl yn mynd I gwmpo'n sylweddol bob blwyddyn a bod fi'n wedi gadael yr ysgol, oedd rhaid I ni edrych am ffordd arall I ehangu'r busnes a dod â ffwd ychwanegol o incwm I fewn i'r busnes. Felly, nôl yn haf 2015, wnaethon ni ddechrau gyntaf edrych mewn i'r syniad o godi shed ieir I gynnychu wyau maes. Ac o fyny, o dipyn o gwaith ymchwil I ddechrau I wybod os oedd yna le yn y farchnad. Mae Deyrnas Unedig yn 90% hunan gynaliol, a mae yna 57% o wyau sy'n cael ei gynnychu'n wyau maes. Felly oedd rhaid ni wneud yn siŵr bod yna le o'n ni yn y farchnad, ond ar ôl mynd rownd o wahanol ffermydd a siarad a cael tips gyda gwahanol ffermwyr, eithon ni amdani. Ac ar ôl cael caniatâd cynllunio nôl yn haf 2017, eithon ni gychwyn ar y brosiect yn syth gyda'r ffloc cyntaf o ieir yn mynd mewn i'r shed yn mis Mawrth 2018. I ddechrau, shed I gadw 32,000 o ieir oedd gyda ni, a nath ni weithio'n ffantastig gan gynnychu nifer fawr o wyau. A wedyn, ar gyfer y ffloc nesaf, wnaethon ni benderfynu ehangu a cynyddu faint o ieir yn allu cadw, a dim yn unig oedd angen I ni gael caniatâd cynllunio eto, oedd rhaid ni gael caniatâd a trwydded gyda Cyfoeth Naturiol Cymru. A nawr ni wedi ehangu 48,000 o ieir, a mae pethau mynd yn gret. Wel, y bryd o ieir sydd gyda ni fan hyn yw'r gynffon ddi Brydeinig, ac mae'n iar bach mwy nish a mae'n cymryd mwy o ofal. Ni ddim yn cael torri pig cynffon ddi Brydeinig, a mae'n dieddol wedyn o fynd yn gas at ei gilydd, felly ni angen I pethau gadw'n hapus a bod digon o bethau dyn nhw I wneud. Felly ni rhoi bales bach gwellt neu gwair yn y shed, ni lliwio potiau llath yn coch glas digwydd, a ni'n symud o amgylch y shed wedyn, fel bod nhw'n gweld rhywbeth newydd o hyd. Ac wrth gwrs, ni'n cynnychu wyau maes, maen nhw'n cael mynd mas di fas, gyda 48,000 o ieir, maen nhw'n cael mynediad at 60 acr o ddiar. A mas fyny, maen nhw'n pigo porfa neu'r brifetach, a mae lles yr anifel yn hollol bwysig, maen nhw'n hollol hapus mas di fas. Mae'r ieir yn cyrraedd ato ni yn 16 wthnos oed, a maen nhw'n pwyso tua 1,5 kilo, ac o fyny wedyn, ni'n trio rhoi mwy o bwysau ar y iar, a cynyddu faint o ole maen nhw'n cael bob diwrnod. A mae ddoi'n peth nad ei gilydd yn hela'r iar I ddodwy wy, a maen nhw'n cynnychu'r wy cynta tua 20 wthnos oed, nes bod y ffloc yn gorffen yn 72 wthnos oed. Y nod I bob iar yw dodwy tua 300 wy yr un, a y target iddo ni gyda'r ieir yma yw I fwrw 320, a gweithio os yth popeth yn iawn o'n I fwrw'r target yna. Ni'n gwerthu'r wyau wedyn I gwmni o'r enw Stonegate, sy'n wedi leoli lawr yn de o Llewyn Lloegr. Maen nhw'n gwerthu'r wyau wedyn I wahanol archfarchnadoedd, a mae yna lori'n ddod I gasglu'r wyau wrthon ni bob 3 diwrnod, a bob 3 diwrnod ni'n gallu cynnychu tua 11 palet o wyau, ac ar pob palet mae 900 dwsin o wyau, a mae hynny'n meddwl 10,800 o wyau. Felly mae'r ieir yn gweithio'n galed iawn ar y teg. Ni'n neud tipyn o waith o fewn y shed gyda glendid I ofalu bod yr aer yn iach a bod y dŵr maen nhw'n yfed yn hollol lan. Hefyd mae dan ni waith y reoli pethau fel y pri coch. Mae hwnnw'n brifedu'n bach sydd yn signo hyd at 600 o waed yr iar bob dydd. Felly mae'n anodd iawn cael gwared y pri coch, ond ni'n neud gwaith i'w reoli e. A hefyd y lendid bwyd. Ar ddiwedd y dydd, mae'r wyau ni'n cynnychu fi mewn i'r gadw I fwyd, felly mae fe'n hollol bwysig bod a pob un o ni sy'n gweithio fewn yr uned dysysgrif lendid bwyd. Y wahanol iawn i'r sector ci coch, felly mae yna sylw negatif o hyd. Mae wyau'n hollol wahanol, mae'n cael ei gwntio'n un o'r superfoods. Mae fe'n llawn protein ac yn llawn vitaminau a mineralau, ac mae fe'n protein rhad i'w brynu. Mae fe'n hawdd I ddefnyddio ac yn aml bwrpas, felly mae wyau'n fwyd arbennig iawn. A diolch byth, mae'r galw am wyau yn cynyddu bob blwyddyn. Ar gyfer taledd yn 2019, nath pob person bwyta 197 wy yr un, a gobeith yw 2020 bydd y ffigwr yna'n codi I dros 20, felly mae hwnna'n dipyn o wyau I bob person. Un o'r problemau sydd gyda ni fel diwydiad yw'r galw yna am wyau mawr. Mae fe'n erbyn lles yr iar mewn ffordd I ddydwy wyau maint mawr, ond na fe mae yna bwysau I gynnychu wyau mawr, a mae fe'n broblem mewn ffordd yn y diwydiant. Ond mae yna ddau brif ffenest iddon ni werthu ein cynnyrch ein wyau. Yn amlwg, y cyfnod Nadolig, mae yna alw ofnadw am wyau yn ystod yr adeg hynny,
gweithredu ac wrth gwrs adeg y Pasg a fy'n gweithio bod gwandawyr yn llanw i bol yn llawn wyau yn ystod cyfnod y Pasg. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando ar bodlediad Clwbiau Ffermwyr Ifanc Cymru. Gobeithio newch chi ymuno gyda ni ar gyfer yr un nesaf eto. Cofiwch dan ysgrifio ar gyfer hwnnw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.